ubere maso indoto zawe. Indoto ni iki? Ni ihishurirwa umuntu agira. Urashobora kugira ihishurirwa ry'ivy'Imana ikugombako, ry'ivy'Imana izogukorera, ryaho Imana igomba kukujana, ry'ivy'Imana igomba kugukoresha. Birashobora guca mu ndoto nyene umuntu akarota. Hariho n'ikindi gihe umuntu bimuza muko nyene wenyene agasanga agenda vyatura ivyo yimirije kujamwo, ivyo yimirije kubamwo. Sinzi ko muravyumva abana bariko baravuga ngo jewe ngo ntegerezwa gushika ngaha, ngo ntegerezwa kuba umuganga, ntegerezwa kuba umupilote. aba ari vyo yiyumvamwo. Ndagomba kukubwira ngo ubere maso indoto zawe. Sinzi kuzifise, sinzi ko wigeze kuzigira. Agasore kitwa Yosefu karagize indoto, ariko izo ndoto kwari uguhishurirwa n'Imana. Iyo Yosefu ari karaja kandi yazoshika, aragira indoto za mbere azibwira bene wabo n'abavyeyi biwe. Arababwira ati jewe rero narose inzozi. Usomye mu gice cya 37 mw'itanguriro, aravuga ngo mbona turiko turatekera imiganda y'ingano, tumaze kuyitekera ngo mbona uwanje urapfuye hasi uremye, hanyuma iyanyu mwese ikikuza umuganda wanje irunama. Bavyumvise barababara, baravuga bati rero ugomba kuvuga ko twebwe tuzokunamira. Sinzi ko muvyumva ico Imana yari kiravugana nawe. Nubwo yavukiye muri bo agakurira muri bo, hari umunsi azohaguruka kema, hari umunsi azoshigwa hejuru, nabo bakaza bakamucira bugufi. Kandi bo basa n'ababitahuye, nubwo we kumbure atari karabitahura neza. Kuko nagumye niyumvira niyo Yosefu yaba yarabitahura neza, yari gutinya akavuga ati ibi bintu no bibabwira bondya, boca babona ko ndabishimyeko, boca babona ico nzoba, bakabona ko ndabishimyeko. Nico gituma nibwiye yuko Yosefu atabitahura, apfa kurotora gusa, arabarotorera. Sivyo gusa, ararota n'ubugira kabiri. Ubugira kabiri naho arabahamagara babwira terega jewe nongeye kurota, nagiye mbona ukwezi, izuba n'inyenyeri 11 vyose biza binyunamira. Isa aravuga ati ushatse kuvuga rero yuko jewe na nyoko wawe nabo muvukana tuzokunamira? Bene wabo barushiriza kugira ishavu, barushiriza kugira inzigo, ariko ngo se wiwe abibika mu mutima. Arumva ngo harimwe ikintu, mu yandi majambo harimwe ihishurirwa. Zari indoto, ariko arumva ngo harimwe ihishurirwa, abibika mu mutima. Bavyeyi, tuze turumviriza neza indoto z'abana kandi turondere kuzitahura, nitubazivye bataravuga. Hari naho zijya ndoto ari ihishurirwa Imana izanye zica umwana azoba. Niwavyumva uri umuvyeyi uzorushiriza kumushigikira muri iryo yerekwa ryiwe, uzorushiriza kumushigikira muri izo ndoto kugira ngo agende azozishikeko. Haleluya.